Mida teha, kui keegi on jäänud sulle võlgu ja ta lihtsalt ei maksa võlga ära? Kas pöörduda kohtusse? Kas võib-olla müüa oma nõue sentide eest inkassole? Või pöörduda hoopis TV3-e? Ja nii sünnivadki uued osad saatesse Sotid selgeks. Ma ei ole seda saadet varem vaadanud rohkem kui üks osa, millest ma tegin ühe video siin kanalil Inkasso teemal. Panen video viite kuskil siia üles. Ja tolles saates tõesti saade ja saate tegijad aitasid peaosalisel saada oma Sotid selgeks. Seal saates oli üks tundus, et tore mees Rein, kelle läksid asjad natuke sassi. Ja siis saate tegijad aitasid tal need umbsõlmed lahti harutada. Nüüd aga selles osas, millest ma täna räägin, tegelikult kellegi sotte selgeks küll ei tehtud. See oli selline jumala naljakas osa ja ma pean ütlema, et ma kahetsen, et ma 20 minutit oma elust selle saate vaatamiseks kulutasin. Aga kui ma seda juba tegin, siis ma mõtlesin, et prooviks teha midagi natuke nii-öelda üldharivat ja prooviks öelda neid asju, mida saate tegijad teile ei öelnud. Või noh, neile, kes seda saadet vaatasid. Ehk see video siin eelkõige võib-olla teile huvitab siis, kui te olete inimene, kes kas on andnud laenu või kaalub laenu anda või te olete selline inimene, kes võiks potentsiaalselt laenu anda sõpradele, tuttavatele, pereliikmetele, mida üldiselt ei soovitaks teha, sest raha ja lähisuhted ei käi hästi koos, aga võib-olla olete hoopis inimene, kes võtab laenu, jääb võlgu. Iga tahes on mõned asjad, mida seal saates oleks võinud saate tegijad inimestele öelda, kus üks sama lugu oli ka selles inkasso teemalises osas Sotid selgeks saates. Seal oli ka probleem selles, et oli palju asju, mida nad oleks võinud vaatajatele öelda, aga nad ei öelnud. Ja nagu selle eelmise inkasso osa puhul, proovin ka selle osa puhul öelda kolm asja selle saate kohta, mida saate tegijad ei öelnud, mida võib olla kasulik elus teada. See on huvitav saade, kus peategelased on värvikad ja saatesse pöördujaks oli siis Oleg, kes andis laenu mitte just vist sõbrale, aga inimesele, kelle nimi oli Mauno, kellele ta oli varasemalt korra laenu andnud, oli selle laenu tagasi saanud, ehk siis tal oli positiivne kogemus ja ta mõtles, et noh, võib siis uuesti. Kui inimene küsib uuesti, et eelmine kord maksis tagasi, küllap maksab see kord ka, aga muidugi nii hästi ei läinud. 1500. 1500 euro. Ja mees lubas tagasi maksta 2000. Andsin ülekande. Ta sai osta oma mopeed auto. Millal siis see inimene laenu teie käest võttis? Ta võttis aasta 2020 minu käest. Ja siia maani mees jätnud maksmata. Saate järgi olevat Oleg andnud 1500 eurot laenu Maunole selleks, et viimane saaks osta sõiduki ja leppidi kokku selles, et Mauno maksab tagasi siis 2000, ehk 500 nii-öelda otsa. See 500 on tasu raha kasutamise eest juurakeeles intress ja siis Mauno kadus kuskil ära. Blokeeris Olegi nii sotsiaalmeedias kui ka telefonis. Ei maksa siia maani võlga enam tagasi. Võlg on tõusnud juba nii suureks. Võlg on suureks tõusnud, mis tõttu, et ise tõstnud kogu seda summat, mis tahaks tagasi saada. Ja, ja. Ja kui suur see summa siis on, mis te täna tahaks, et tagasi saada aastal 2023? Ja see võlg on juba suureks tulnud 6500 juba. 6500 eurot? Mis alusel te seda summat niimoodi tõstnud? No, tema niimoodi ütles, kui tema ei jõua maksta, nendeks variantide vahepealt iga kuu, iga päeva jooksul tõuseb 5 euri üles poole järjest. 5 eurot päevas, mis teeb 1825 eurot aastas, mis on rohkem kui see laen ise, mis oli 1500 eurot. Ja nüüd on kolm asja, mida saate tegijad vaatajatele ei öelnud, mida võib olla kasulik elus teada. Esiteks, tuleb välja, et Oleg siiski ei ole mingi ullike ja tema ja Mauno vaheline laenukokkulepe on ka vormistatud paperil või mingis vormis. Kui te selle raha välja andsite, kas te tegite mingisugust paperi ka? Kas te tegite lepingu? Ja leping on kõik tehtud, temal on ka olemas lepingud. See tähendab, et temal ei tohiks olla raskusi vaidluse korral tõendada, et neil tõepoolest oli laenuleping. Küll aga on see väga oluline asi ja las ma selgitan teile, miks. Oluline on teada seda, et suulisi laenulepinguid ei maksa teha, sest kohtupraktikas on leitud, et fakt, et üks inimene kandis teisele mingi summa üle, see veel ei tõenda laenulepingu sõlmimist. See tähendab, et kui te juba kellegagi laenukokkuleppe teete ja kui te ei taha paberite pliiatsid kasutada, ei taha ka digiallkirju, pole vaja, ei pea kõike allkirjastama, aga vähemalt leppige e-kirja teel kokku. Näiteks, kui olete oma vahel jutud ära ajanud, siis üksteist paneb selle teisele e-kirja teel kirja, et jõu, täna rääksime sellest, teeme nii, teeme naa, lepsime kokku need summad, selleks ajaks maksan tagasi ja nii edasi, kõik, mis oluline, paned kirja ja teine pool vastab siis, jah, kinnitan, et nii oli, oleme kokku leppinud. Sellest piisab, eks sul on mingi dokumentaalne tõend laenulepingust. Ja kui sa mõtled, et mis vahet seal on, siis seal võib olla oluline vahe, sest meil on selline naljakas kohtupraktika, mis puudutab aegumist. Kui sul oleks laenuleping, lepingulised nõuded, olen varem mingi kasvoteemadel rääkinud sellest, et lepingulised nõuded, näiteks nagu parkimistrahv, parkimisleping,
lepingu puhul, need aeguvad 3 aastaga alates sellest hetkest, mil teine pool võis seda nõuda. Näiteks teile tehakse trahv, seda saab kohe sisse nõuda, siis 3 aasta jooksul see aegub ära, kui teine pool siis ei lähe näiteks kohtusse. Laenulepinguga on sama. Kui ma näiteks annan sulle võlgu 100 eurot, siis alates hetkest, kui mul on õigus sult tagasi nõuda seda 100 eurot, kui me lepime näiteks kokku, et maksa mulle 1. jaanuariks tagasi, kui 1. jaanuaril kell lööb südaööd, hakkab 2. jaanuar pihta, siis alates 2. jaanuarist mul on õigus seda nõuet sisse nõuda ja alates sellest hetkest algab ka aegumine. Seal on teatud erisusi, näiteks kui on korduvad kohustused, kui me jagame selle laenumakse tagasimakse mitmeks osaks, siis nende puhul see aegumine algab alles selle kalendriaasta lõppemisest. Ehk seal on teatud erisusi, aga printsiibis see 3 aastat ei alga enne, kui mul on õigus meie kokkuleppe kohaselt seda raha sult tagasi saada. Nüüd mis juhtub, kui laenuleping on suuline ja seda ei ole võimalik? Tõendada kohtus, et meil üldse laenulepingul sõlmitud, sest raha ülekandest üksi ei piisa selle tõendamiseks. Siis juhtub see, et sa saad küll oma raha tagasi nõuda, aga see nõue ei ole enam nõue, mis tuleb laenulepingust, sest laenulepingut juriidilises mõttes ei ole olemas, teda ei ole tõendatud kohtus. Siis see nõue on hoopis alusetu rikastumise nõue. Ehk siis ma ütleks sulle, et anna mulle raha tagasi, mul ei olnudki alust sulle seda kanda, sest meil ju tuleb välja ups, ei olegi laenulepingut. Nüüd selliste nõuete puhul nagu alusetu rikastumise nõue on Riigikohus oma praktikas teinud midagi väärat, ma ütleksin minu. Kui juristihinnangul on nende praktika selles osas väär. Mul on sellele ka pikem argumentatsioon, mis huvitab ainult juriste. Kui jurist huvitab mingi lapake juriidika lehti, sellel aastal ilmus üks süvitsiminev artikkel sellest teemast, mis ka seda kohtulandit puudutab. Aga Riigikohus on leinud, et sellise olukorras, kus ma olen kellelegi maksnud raha, arvates, et meil on laenuleping, siis tuleb välja, et tegelikult seda ei suuda tõendada. Seda pole olemas, siis selline nõue aegub küll ka 3 aasta jooksul, aga Riigikohus ütleb, et see aegumine algab alates hetkest, mil ma ülekande tegin. Ehk Riigikohus just ütleb, et ma oleks juba pidanud raha andes teadma, et ma annan seda alusetult ja alates sellest hetkest loetakse 3 aastat, mil see nõue aegub. Ja tegelikult inimlikult eluliselt see on absurdne. Sina kui tavaline inimene, sa arvad, et sa tegid laenulepingu, sina ei osanud mõelda sellele, et äkki see ei olegi laenuleping pärast vaidluses, et äkki mul on hoopis alusetu rikastumisnõue. Ehk kuidas sina peaksid raha kandmise hetkel teadma, et 3 aastat hakkab sellest hetkest tiksuma tagasi nõudeks. Samas kui laenulepingust tuleneva nõude puhul see 3 aastat hakkaks kõige varem tiksuma siis, kui sul on õigus seda raha tagasi nõuda. Ja need ajalised käärid võivad olla jumala suured, sest kui sa arvad, et sul on laenuleping, lepsid kokku, et maksad 2 aastat hiljem tagasi ja siis 2 aastat läheb mööda ja veel üritad heaga, et no kuule ikka maksa tagasi ja nüüd sul on juba raha kandmisest võib-olla möödas 3 aastat, sa lähed kohtus, sa arvad, et no laenulepingust ju ma võisin nõuet alles ülekanne plus 2 aastat siit hetkest nagu võisin tagasi nõuda, ehk nüüd mul on veel alates sellest 2 aasta punktist veel 3 aastat aega tagasi nõuda. Ei ole, sest kui sa laenulepingut tõendada ei suuda, siis hakatakse alates ülekande tegemise hetkest lugema 3 aastat aegumist ja siis on kellad. Nii, ma loodan, et see ei läinud nüüd liiga süvajuuraks. Kui läks, siis sorry, järgmised 2 punkti siin videos on natuke vähem süvajuurad, aga point on selles. Esimene tähtis sõnum siis nendele, kes on laenu andmisest või võtmisest huvitatud, ärge kunagi tehke ainult suulist kokkulepet. Tehke alati vähemalt e-kirja on nii lihtne tänapäeval. Iga jumala seadmega saad selle e-kirja ruttu trükkida, paned põhiasjad kirja, vaadad, et sinu nimi oleks e-kirja all, vaadad, et tema nimi ja andmed oleks ilusasti e-kirjast nähtavad ja siis loodetavasti suudad sa tõendada ära laenulepingu pärast, kui peaks kohtuvaidluseks minema. Muidugi alati on igasugused muud riskid, et teine pool pärast väidab, et see on tema meil midagi. Riske on alati, eks ole, aga kõige riskantsem on teha see suuline laenuleping ja kui sa teed suulise, kui sa lihtsalt ei viitsi ka seda e-kirja teha, kui sa teed suulise, siis pea meeles, et igaks juhuks 3 aasta jooksul alates sellest, kui sa tegid makse ülekande teisele, 3 aasta jooksul pead tegutsema. Sest võib juhtuda, et kui sa 3 aasta jooksul pärast makse tegemist ei tegutse, siis on kööga, võib küll aegunud. Kui sul on korralikult vormistatud laenuleping, siis peaks sul olema vähemalt nii palju aega, et 3 aastat alates sellest, kui sul oli õigus raha tagasi saada. Sõltub, kui pikaks ajaks sa selle raha andsid, et võib-olla peabki alles 3 aasta pärast tagasi maksma. Ja kui tuleb välja, et ei olnud laenuleping ja sa ei suuda seda tõendada, siis on kööga. Aga kui suudad ära tõestada kohtus, et oli laenuleping, siis tõendada. Ma peaks teadma, kumb on korrektne vorm. Ma vaatan kohe essi. Aga kui sul on laenuleping ja suudad selle ära tõestada, et on laenuleping, kohtus ka suudad tõestada, siis see 3 aastane aegumine algab ikkagi alates hetkest, mil sina võisid raha tagasi nõuda. Teatud juhtudel, kui sul on mitmed maksed, perioodilised maksed, siis algab see 3 aastat ka alles veel kalendriaasta lõpust, mis annab sulle kui võlaandjale veel rohkem aega. Nii et suulise laenulepingu puhul, kui sa teed suulise lepingu peasilmas, et alates ülekandest 3 aasta jooksul peaksid tegutsema, kui sa tahad oma raha tagasi saada legaalsetel viisidel. Nüüd, mis puudutab aegumist, siis Mauno, kui ta oleks läinud 3 aastaks peitu, oleks võinud võib-olla pääseda sellega, et nõu aegub, aga sellega, et Mauno nõuet tunnustas. Ja ma ei tea, kas ta tegi seda siin saates esimest korda, võib-olla ta juba varasemalt kuskil sõnumites tunnustas seda nõuet, aga ka siin saates tunnustas seda nõuet. Ma tõetsin jääb tuha, et viis seda, et ta saab tahasi kohes, et kui ma olen saanud enda teised
siis sellega aegumine katkeb ja ta algab uuesti. Ehk nüüd veel pluss 3 aastat on oligil aega, et seda võlge sisse nõuda. Ja selliseks olukorraks, kus on sellised lihtsamad vaidlused, näiteks nagu laenu tagasi nõue, selleks on ka riik tegelikult loonud sellise lihtsustatud kohtumenetluse, mille nimetus on maksekäsu kiirmenetlus, kus tuleb maksta riigilõivu kas 3% nõudelt või vähemalt 65 eurot. Näiteks oligi nõue siin 1500 eurot. Kui ta läheks ainult 1500 eurot sisse nõudma, siis maksakski selle miinimum 65 eurot riigilõivu, siis loodetavasti lõpuks saaks kohtlahendi, siis loodetavasti saaks lõpuks täituri juurde, mitte et ta tegelikult selle läbi oma raha tagasi saaks, aga see oleks tema teine alternatiiv peale telesse pöördumise. Okei, õiss ütleb, et tõendama on näiteks kohtus tõendeid esitama. Vaatame, mis tõestama siis on. Tõestama on väite tõesus loogiliselt kindlaks tegema. Aha, okei, mõlemad vist sobivad õssi järgi, aga õss ütleb, et tõesta on siin punases ja parem on öelda tõenda. Nii et tõendama. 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 Nii siis tõendada, kui sa tahad vaidluse korral tõendada laenukokkulepet kohtus, siis sul on vaja enamat kui ainult fakt, et sa tegid ülekande. Nii, see oli esimene oluline punkt siin asjas. Aga lähme edasi. Räägime nendest summadest, mis siin Olegi ja Mauno vahel olid. Nagu ma ütlesin, siis laenu anti 1500 eurot ja lepiti kokku, et 500 eurot siis maksab Mauno otsa. See on raha kasutamise tasu. Juurakeeles on see intress. Nüüd, kas see 500 eurot intressi 1500 euro pealt. Kas see on kosher? Võib olla. Sellel mul ühest vastust ei ole, sest ma ei tea muu hulgas ka seda, mis aja jooksul näiteks pidi Mauno selle tagasi maksma, ehk mis aja peale see kasutustasu näiteks oli, millised olid täpsemalt need omavahelised suhted nende vaimsed seisundid kokkuleppe tegemise ajal ja muu selline. Seal võib igasuguseid asju tulla mängu, aga tasub kõrva taha jätta. Meil on kohtupraktikat, mis ütleb küll seda, et intressi suurus isenesest ei tähenda veel, et see oleks nii hirmus, et nüüd tehing on tühine. Ei, sellest ei piisa, vaadatakse kõiki asjaolusid ja selle saate tegelaste puhul võib-olla mõned asjaolud on esinenud, mis tingiksid argumendi, et võib-olla see 500 eurose intressi kokkuleppe on hoopis tühine kokkuleppe. Ma ei tea, aga tasub meeles pidada seda üldist asjasid, et Eestis ja üleüldse ka Mandri-Euroopas on õigus pigem selline, kus lepingu vabadus ei tähenda midagi sellist nagu Ameerika filmis, et sa võid ükskõik leppima kokku, et kui ma laenu tagasi ei maksa, saad mu esimesena sündinud lapse endale või midagi sellist. Sest asja sa võid ju kirjutada paperile, sa võid suuliselt kokku leppida, kuidas iganes vormis, see ei tähenda, et see peab vett. See võib olla vabalt tühine. Ja ka sellised ühele poolele äärmiselt kahjulikud tehingud, isegi olukorras, kus on tavaliinimene versus tavaliinimene, kus pole ühtegi firmat mängus, ehk ei ole tarbija ja mingi suur ettevõte, ka tavaliste inimeste omavahelistes suhetes võib teatud juhtudel osutuda selline kokkuleppe tühiseks ja seal tõesti vaadatakse kõiki asjaolusid kogumis, et jätke see kõrva taha. Isegi kui sa oled kokku leppinud mega suures intressis, teatud oludes, võibolla olid mingisuguses sundolukorras või midagi, tasu konsulteerida juristiga, et võibolla see nii kõrge intressi kokkuleppe ei peagi vett, võibolla ei peagi nii palju intressi maksma. Aga okei, ütleme, et võibolla see 500 eurot intressi raha kasutamise eest on okei. Mis juhul oleks siis Mauno pidanud tagasi maksma 1500 plus 500 on 2000. Aga nüüd saates rõhutatakse korduvalt, et võlg on kasvanud juba 6500 euro suuruseks. Tänaseks on laenusumma koos intressidega kasvanud juba 6500 euro suuruseks, sest lepingu tingimus oli, et iga üleläinud päeva eest lisandub laenusummale 5 euro. Väidetavalt olevat siis Mauno lubanud, et iga päeva eest, mil ta tagasi ei ole maksnud laenu õigeaegselt, maksab ta 5 euri päevas. See võib olla käsitletav viivitusintressina, mida siis lihtsamalt tuntakse viivisena. See võib olla käsitletav leppetrahvina, et selle piiri tõmbamine seal vahel on natuke hägus, aga vahet ei ole kumb ta on, sest päeva lõpuks põhimõtted, mis kohalduvad, on samad. Ja üks põhimõte, mis kohaldub nii leppetrahvile kui viivisel, on see, et ta ei tohi olla ebamõistlikult suur. Kui te nüüd küsite, mis on ebamõistlikult suur, siis kui põhinõue siin Olegil Mauno vastu oli 1500 eurot, siis ja 500 oli intress, see tähendab, et 4500 on siin olnud kas viivis või leppetrahv, mis iganes nime talle panna, mis on 3 korda põhinõude suurust. 3 korda 1500 veel otsa põhivõlglemusele. Ega ma siin pead anda ei saa, ma ei saa midagi garanteerida, aga ma olen üsna kindel kohtupraktika pinnalt, et kui nad päriselt jõuaksid kohtusse, siis Mauno saaks paluda kohtul vähendada ebamõistlikult suurt, kas siis viivist või leppetrahvi. Ehk kui siin saates rõhutatakse korduvalt, et võlg on juba kasvanud nii suureks 6500 eurot, siis tegelikult on oluline teada, et sellist raha tõenäoliselt ei saaks välja nõuda. Eeldusel muidugi, et teine pool või tema esindaja taipavad paluda kohtul vähendada ebamõistlikult suurt viivist või leppetrahvi. Ja siin on ka risk nõudjale, et kui Oleg läheks kohtusse Mauno vastu nõuaks nii suurt summat, siis riigilõivu kohtusse minnes ta maksab näiteks vastavalt sellele,
kui suurt summat ta nõuab ja kui ta nõuab nii suurt summat ja teine pool nõuab edukalt selle vähendamist kohtus, siis võib lõpuks juhtuda see, et ka osa menetluskuludest jääb siis veel Olegi enda kanda. Muidugi iga juhtumi puhul on asjaolud veidik omamoodi, ehk ma ei anna siin teile õigusnõu, et tehke nii või tehke naa, aga teadke, et nende asjade peale tasub mõelda ja kui te olete laenu andnud või te olete laenu võtnud, siis tasub kahtluse korral juristiga konsulteerida, et mis värk ikkagi on ja mis summat ikkagi nõuda saab. Sotid selgeks saada ja jättis mulje just, kui nagu Olegil olekski täiesti õigus nõuda 6500 eurot Maunolt. Muidugi ei tundunud ka saate tegijad seda väga tõsiselt võtvat ja tegelikult saates kolleeg ütles, et oleks rahul, kui ta saaks oma 1500 eurot tagasi. Oleksid teda rahul ka selle, kui inimene ütleks, et sorry, mul 6500 ei ole, aga see 1500 ma annan teile tagasi. No kas või seegi. See saates oli veel igasuguseid naljakaid asju. Näiteks küsiti Olegilt, et no kui palju sa siis nagu teenid ja Oleg vastas nii. Kui tohib küsida, mis see ühe kuu palk praegu sul on? No hetkel ma asun puhkusel, aga ühe kuu palk on minul ehituse objekti peal, on 4500. 4500 eurot? Jah, ma panen aknad ja uksed uusi. Ja teine asi on ka, ma olen kiriku liige. Ma olen seal palvetiimis sees. See toob ka raha sisse või? Jah, see toob ka raha sisse mulle. Mina vaatasin seda ja mõtlesin, et ma kas valisin vale eluala või ma ei tarvita õigeid aine. Nagu ma teile selle video alguses ütlesin, siis selles konkreetses episoodis ei saanud kellegi sotid selgeks. Lisaks veel tiriti sellesse Seebi ooperisse Mauno tütar. Te ei ole ainuke inimene, kes teda taga otsib. Ei ole. Ma tean ka, kelle käest ta seda tafel arvuti lainas. No nii, kelle käest? Teie sõbranna käest? Ei ole. Oma tütre käest. Nad leidsid mingisuguse Facebooki postituse selle kohta, kuidas Mauno, ehk see võlgnik, oli oma tütret laenanud tahvel arvutit, kes siis seda nõudis tagasi ja tegi mingi Facebooki postituse. Ma ei tea, miks see tütart oli seal saates vaja mainida, aga kui siis saate tegijad lõpuks Mauno telefonid siia kätte saavad, siis muhul kas nad küsivad, kas ikka Olegile maksad tagasi ja maksan. Ja siis küsivad, aga kas sa ikka oma tütrele annad tahvel arvuti tagasi ja. Ma ei oska midagi muud öelda kui seda, et iseenesest on muidugi väga tore, et Eestis on tekkinud veel selline kohtuväline vaidluste lahendamise mehanism, nagu saade sotid selgeks, kuigi ma saan aru, see on mega kaua kestnud saade, ma lihtsalt ise ei ole seni selle tähelepanu pööranud ja ma ei tea, kas ma ka edaspidi pööran. Ma loodan, et kellelegi teist oli mingitki kasu selle video vaatamisest, kui mitte, siis sorry, ma luban, et järgmine video tuleb veel kasutuma.